Cześć, witajcie po raz kolejny, witam Was z Bergen. Wynajęliśmy auto i będziemy jechać w kierunku Gudvangen, około 150 km od Bergen. Jest tam wioska Wikingów i podobno przepiękne widoki, jeden z najpiękniejszych norweskich fiordów, najwęższy, wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO, a więc to brzmi obiecująco. Jedziemy, będziemy zwiedzać właśnie te okolice. Na pierwsze wrażenia nie trzeba było długo czekać. Spójrz na te widoki. Maciej nie zdążył wyjechać z Bergen, a ja w rękach miałem już aparat. Droga wtulała się w skały i biła się wzdłuż fiordów, rzek i wartkich potoków. Praktycznie co chwilę znikała w wydrążonych w skałach tunelach. Krótszych, dłuższych, ale sprawiających, że sama podróż autem była pełna wrażeń. Domy wklejone we wzgórza, gdzieniegdzie prawie brodzące w wodzie. W pełnej harmonii z naturą. Decyzja, żeby wybrać krótszą trasę oznaczoną symbolem E16 była strzałem w dziesiątkę. Nie jest to droga, na której można rozwijać zawrotne prędkości. Samochody jeden za drugim podążały w kierunku Vaksdal, Voss i dalej do Gudvangen, a ich pasażerowie, tak jak my, podziwiali piękno mijanych krajobrazów. Rzeka Leira, jezioro Evangervatnet, zresztą nie jedyne jakie mijaliśmy. Już żałowałem, że mamy tak mało czasu i że jest to jednodniowa wyprawa. Po stromych górskich zboczach spływały wodospady i z każdym kilometrem było coraz piękniej. Samym Gudvangen wjechaliśmy na wielki parking usytuowany tuż przy drodze. Po ponad dwugodzinnej podróży dotarliśmy do Gudvangen. Zmierzamy do wioski Wikingów. Ta podróż była pełna fantastycznych widoków zapierających dech w piersiach, no i zapowiada się to wszystko niesamowicie. Wioska Wikingów z tamtej strony, fiordy z tamtej. Rozpoczynamy od zwiedzania wioski Wikingów. A ta decyzja nie była wcale łatwa, bo samochód zostawiliśmy tuż nad brzegiem jednego z najpiękniejszych norweskich fiordów, Nýjarfjord, który swoim pięknem zachęcał, żeby ruszyć w jego stronę i przysiąść nad jego brzegiem. Ale trzymajmy się planu. Tutaj wrócimy w drugiej części filmu i wyruszymy w kierunku schowanej nad zachodnim brzegiem fiordu maleńkiej miejscowości Bakka. Bilety do osady Wikingów kupuje się na miejscu w budynku, w którym znajdują się też sklep z pamiątkami i restauracja. Osada czynna jest cały rok. W sezonie w godzinach od 10 do 18, a od listopada do kwietnia od 10:30 do 14. No i na tym etapie rzecz najważniejsza – ceny. Bilet normalny kosztuje 235 koron, ulgowy dla dzieci od 4 do 16 roku życia 105. Według kursu korony w dniu, kiedy my odwiedziliśmy Dolinę Wikingów, to odpowiednio około 86 i 38 zł. W tej cenie jest anglojęzyczny przewodnik, który oprowadził nas po wiosce. Po wejściu do osady powitali nas mieszkańcy Njardarheim, co w języku staronordyckim znaczy dom boga Njorda. Jak się potem okazało, to wolontariusze, którzy razem z ósemką stałych mieszkańców zamieszkują osadę. Nie tylko Norwegowie. Naszą przewodniczką była francuska, Maciej z Michałem nordyckie rytmy wybijali z Brytyjką. A podstawy sztuki strzelania z łuku wyjaśniał Polak. Viking is not something that you are, it's something that you do. Przewodniczka wyjaśniła nam, że określenie wikingowie nie odnosi się do konkretnej grupy etnicznej, a do konkretnego stylu życia. No a co z wikińskimi rogami na hełmach? Oczywiście to mit. Wikingowie ich nie mieli. Dlaczego więc tak są przedstawiani? Teorii jest kilka. Najpopularniejsza to taka, że Richard Wagner wymyślił je na potrzeby swojej opery Pierścień Nibelunga, żeby na scenie łatwiej było odróżnić wikingów od pozostałych wojowników. Na takie wyobrażenie mogły wpłynąć też opisy biesiad. Wikingowie jako naczynia do wysokoprocentowych napitków używali bydlęcych rogów. Zresztą tutaj nic nie mogło się zmarnować. Gotowany był nawet owczy łeb, podawany z tłuczoną brukwią i sosem piwnym. W niektórych miejscach w Norwegii do dzisiaj ma swoich fanów. Blood everywhere.
Well, that is 100% correct. But when Vikings stayed home, they were normal people. They were farmers, craftsmen, fishermen, and that's what we have tried to recreate here in our town. Podczas tej krótkiej wycieczki ścieżkami osady, zaglądając do budynków postawionych tutaj na początku XXI wieku, można w pigułce poznać historię epoki wikingów, przypadającą na lata 790-1050. Co prawda nie są to oryginalne budynki, a ich rekonstrukcje zbudowane na podobieństwo tych, w których żyli norwescy wikingowie. Do ich budowy wykorzystane zostały materiały wyłącznie z tej doliny. Gwoździe i inne materiały zostały wykonane w tutejszej kuźni. W tej klimatycznej i nastrojowej izbie spotkaliśmy jarla, czyli wodza osady. To Georg Olafr, pomysłodawca założenia osady wikingów w Gudvangen. Po zwiedzeniu wioski z przewodniczką przyszedł czas na zabawę. Okazało się, że posługiwanie się bronią wikingów wcale nie jest proste. Wioska wikingów położona jest w dolinie, w przepięknym otoczeniu gór, a to, co znajduje się wewnątrz, na pewno jest warte zobaczenia. Można zweryfikować tutaj swoją wiedzę o wikingach, często nabytą z filmów fabularnych, z tą prawdziwą. Tutaj przewodnicy i ludzie, którzy na co dzień pracują albo odbywają wolontariat w tej wiosce, opowiadają o życiu prawdziwych wikingów, tych, którzy żyli między VII a XI wiekiem, o ich zwyczajach, o ich wyprawach, o tym, jak tutaj na co dzień żyli, jak ich życie wyglądało. Na pewno warto wejść i dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, no i podziwiać tę przepiękną przyrodę, która otacza wioskę wikingów praktycznie z każdej strony. A my idziemy dalej, idziemy zobaczyć fiordy. Po opuszczeniu wioski udaliśmy się nad brzeg przepięknego fiordu Nýjarfjord, którego piękno doceniło UNESCO, wpisując go na listę światowego dziedzictwa. Jest on odnogą najdłuższego norweskiego fiordu Sognefjord. Fiord Nýjarfjord ma długość 18 km, a jego głębokość wynosi od 10 do 500 metrów. W najwęższym miejscu jego szerokość to zaledwie 250 metrów. Nieskażona cywilizacją przyroda, strome zbocza, zakręty, wzgórza i wodospady. Krajobrazy wręcz bajkowe. Gudvangen jest otoczone majestatycznymi górami, z których spływają wodospady. Jeden z nich to Kielfosen, jeszcze dokładnie nie wiemy który, bo jest ich tutaj kilka, jeśli nie kilkanaście i naprawdę są przepiękne. Kielfosen to jeden z najwyższych na świecie, ma ponad 800 metrów wysokości. Postanowiliśmy pojechać jeszcze kilka kilometrów bardzo wąską drogą wzdłuż zachodniego brzegu fiordu do maleńkiej miejscowości Bakka, której uroku dodaje stojący nad brzegiem fiordu zabytkowy kościółek. Robiłem zdjęcia i zachwycałem się tymi widokami. Jeśli chcecie zobaczyć fiordy właśnie takie, jakie przedstawiają je turystyczne foldery, to koniecznie przyjedźcie w to miejsce. Poza niewielkim Gudvangen i maleńką Bakką i rozsianymi gdzieniegdzie polami kempingowymi panuje tutaj spokój, cisza i piękno. Pełni wrażeń wracamy do Bergen, a Ty pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji kanału, za które z góry dziękuję. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!